Tebire mbuya mono sana. Bona kero kende madam, nkonyo ngwate banga kero ogosika ali chikirire kabero wiko nsike anye freedom of speech and what freedom of speech mono wikangu sike na incho manya gonsika egera twenjo itwensi oboenda boita senjo twensi mwanya bantu kero kende ngonyora abantu bakurama no sena sense moye mitandao mona matusia mabe akorete kwenda ukuno kwenda maminja ya rights cha banta se mitandao se mitandao era nere kandake na in fact serikali njari ya kwa sababu kwenye very rampant okuramana in social media kunya abantu barenga social media bono is a platform etari regulated by law bono nabo monta akora anything there and they go scot free bono abantu bakatera ki I can avoid to kokorama iska but in the social media nkoramero bono saizi amachikabikiro Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Nigo bono ya nikirundekerene Nego kurendera Chibicha chinkia na boigo chinkeno nukukigima Na bogo tonyora Asoro gonkor bwogusi Neji kaunti chito etanaine Una kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori, Nechisemo chinde chinyinge Nigo kotonyora Aside kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 Na free to air decoders Digital TV na Smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao Igo ikoye nyore Ndizi TV Nigo turine kirenga Ekio korentera Emerubili emerunge Chinka kichonsi Ndizi TV Ubwensu Bwomugusi Sabaria yichi kilomita chinyinge Ni yego chaka Nekerengerelio kyo Yekubeki rumukia Yaunchuka nakoba obwonchorelia Obubokorekana Asumurubili yogwe sabaria yobonchorelia Nigo tokwemanya Amanke igoro yogo chako bonchorelia Koremerelia Na buigo kumanya Ebitango bidia biraroro Boigo nigo tokwibira igoro yabaria Baikiranire neganka yabo Yogo koro bonchorelia Wibirenko bigoro Mwancho mulina kwaria ririme yo murubiri bwe sabari yo bonchiri yo murubiri ko yetu na inche Ndemo Steven Umerana na Steven Ndemo kirari tuko ya lamisi enseye muninsu ya Maragoba na boigo mwiroro ritukuri Jumatatu chinsa isano libiri ni chideke 15 chia Mogaso imelia Ndizi TV Kero monto nabwato muganoye kurwe iboretwe guikabono korende ngero egentekemo kegwatanana omugano yomo guchie sumuganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubiryo no kurbugo sigita guchiase umontonde erionere amanye gwetoma gwikebirenko byigoro Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio nugwisaransa n'abantu ao iryogo korentera emegano yabo kera ritukurie juma chinsa ibere chiabutuko na boigo mwiroro ritukulie Jumapili chinsa isano nesato goika chinsa kianda imeya Ndizi TV Ndizi TV nigego kwarigania asenkwana yabene yeyemo aseyemo yogo kwanera amagenderero imeyorogo nkorwo gusi asomugani omonene arabyo mu waziri w'uburendi bw'ime Dr. Fred Matiang'i umuriki ubutambe umusubati Susan Muchache na boigo n'umusolicitor general Ken Ogeto enkwane yiga nebe ritukulia lamisi kitariki 23 umutinyo yo 12 umwakoyo chinsa ibere chiabutuko aiga Ndizi TV bwate tariki bwemanyigoro y'amagenderero imeyorogo nkorwa gusi omokene no karanda ukaribye steranya koseta
Omogene no karando karibie njira ni agoseta kaingucha kainkoronga. Umwanchumurigeria kubwatekana nuguonchoreria kwimiroberio umuroberio bwanchete wichinige kero chumugusi toguchikobembeo asubutuko bwalero aramisi naigo nigo togosabu kwabera iguike weekende tunde baba ngae tenga kirito ke moiwe Letukoneli Aramis chitariki mirongo ibiri na isatu umutinyi gubina kabiri umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri noyome karongo kwaria na SMS yetu ya mangana mayiri yani kukumanyina rero twendete kugusangira kuri yakete goikaboniga niyo ngugusaba onyara kuba mona inje goikomweri nyurana nabakwenda kutubwatia sensemeri emitanda senseme ya Facebook tonyore Ndis TV News na sensemeri ya YouTube tonyore Ndis TV News boigo asensemeri ya Twitter nabagoto tweet @Ndis TV News go kaba mona inje goikomweri inde kumanyi naralia kuri SMS yetu ya mangana maya kuna botambe ilietariane Brighton Makoli. Maiga yaba menyi kurwa sensemo ya nyanjo gutantuara gosigutwara umuchando bugutwara ade para bagutambukira kurwa senseme igocho muchi obosongo bono nigo banyolile para maiga yumugabana bwe county ya Kisii James ongwae koigora epara bene iye kubwatani kati ya nyanjo amo no muchi obosongo bono abamenyi abukurwa sensemo ya nyanjo mo naba abamenyi bande nigo bachikonyora enjera ere rahisi asugutambuka kurwa so muchi obosongo gochase jinsemo cha nyanjo. Bypasses. I'm the one who requested, and they were included in the African Development Bank requisition at that time. Again, tonko batebya bagusi epara korwa epara yeto kurmatangamano ayakogenda suneka korunya bururu ona ababole tie na abole tie African Development Bank ne serikali ngepare yibatokonye echiche paka Kisii Hotel